Кортан эрзякс, ялгат, арсян эрзякс. Эрзякс ванан эрьва мезенть лангс. Чачинь эрзякс, эрян, кулан эрзякс. Мон эсь раськень вишенькине панкс. Мон эсь раськень верень вишка байге, вишка сятко, ченердиця седь, вишка моро, кона чавозь гайги, чаво таркас стяко венстязь кедь. Марян кортыть: оймавт, раськеть кулось, валон а эрявить киненьгак, мельтне ченгить, раськеть эри улав, моли калмос, тона лоткавтсак. Мон а кеман. Мон тенень а кеман. Раськем уды. Сыргоземась сы, раськем эри. Седей пани веренть, раськем уды, виензэ касыть. Масторганок эрзянь валось гайги. Седейтнесэ палы эрзянь мель. Леень ушодыцясь вейке байге. Вейке сяткось кирвазти толбандя, вейсэнь моронть ушоды вайгель. Кортак эрзякс, эрзя, арсек эрзякс. Ансяк эрзякс вант весементь лангс. Валморонть, эсь валморонть ловнызе Боляень Сыресь.